dab tsi os? Muaj ib tug me ntxhais nyob pem Xam Nuam nws mob mob uas lus Nplog tias xib duas no na, peb Hmoob ces tias mob uas no rooj qhov quav na, es mob uas tawm pob ntawd hlauv na, kom mus thaij hlauv ib yam no cov tshuaj no yog ib co, yog tus noj thwj ces zoo kawg li thiab na. Cov no yog tshuaj ntsuab peb cog na. Ua tiag. Mas cog thiaj zoo no thiab os. Tsob no mas cog lawm ntau tiag tiag. Hmoob uas zoo tshaj plaws thiab. Cov no yog tshuaj Hmoob ne yom, zoo mob li xi duas na, lus Nplog ces lawv hu mob li xi duas, tab sis yog lus Hmoob ces lawv hu tias mob nyuam qhov quav no. Muaj coob tus zoo lawm os. Nej leej twg muaj mob kho tsis zoo, kho tshuaj lwm yam tsis zoo no ces ho hais tuaj, wb muab tuaj rau nej kho nej os, seb puas zoo thiab na. Zoo tiag tiag tsob tshuaj no na. Ti nkaus no puag nram tus ntsab laj kab no puag nrad li. Thaum ntej peb cog ib tug tab sis mas nws cia li huam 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 ces thoob plaws kab no rau nrad. Thaum kuv cog cog tib tug no xwb na. Yam tias koj cog no na yom, ces yav pem no yog yav ntsis ces yav no ces koj yeej lov nrho no na. Koj yuam qhov xwb ces koj lov nrho no ces koj txhos kiag rau hauv ces yog av tsis zoo ces koj mus yawm me chiv quav nyuj quav qaib quav os tej ntawd los tso rau xwb ces nws yeej huam npaum no tsob no na. Tsob no kuv cog tau, kuv tus dab laug mob xyoo yog 2015 los 16 ntawd xwb na. Ces cog rau tsob mob ces kuv tus dab laug zoo ces tau 10 xyoo no tsob tshuaj no na. Muaj 10 xyoo no thiab. Yom, zoo tiag tiag tsob tshuaj no, tshuaj zoo mob li xi duas na. Leej twg ho muaj mob qhov twg los txhob siab deb na yom, xav maj tiv tauj peb rau tus npawb no tau na. Peb muaj tshuaj zoo yuav pab tau nej os. No na, de cov tshuaj no na, zoo tiag tiag li. Cog kiag ntawm qab tsev no xwb tab sis xav maj zoo tiag tiag. Muab txiav los yeej tsis tuag li na. Tus cag loj loj hauv. Thoob plaws no tau puag nrad nkaus tsob tshuaj no, ua kiag ib tug ncej laj kab nce rau saum txoj maj kiab no. Mas zoo tiag tiag. Lub caij no nws qhuav qhuav zog tsis tshua muaj cov nplooj mos mos tab sis lub caij ntuj nag mas nplooj ntau heev li thiab na. Lub xyoo no ces nws tshuav cov kav. Nce ntuj nag ces thoob plaws qhov no rau puag pem. Cov nplooj zoo li tsob no na. Daim nplooj ces zoo li no na.